Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фембӕлд хӕларадон уавӕры цы фарстытыл уынаффӕ кодтой президент ӕмӕ фӕсивӕдон форумы хайадисджытӕ. Се хсӕв арвыстой тыхст уавӕры, куыд иуварс цӕудзысты тӕркъӕвдайы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ. Сӕ къухты бафтыд стыр уӕлахиз, сӕ дарддӕры фӕндтӕ футболисттӕ раргом кодтой журналисттӕн. Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй байгом ӕрцыд фыццаг уӕрӕсейаг-ирыстойнаг фӕсивӕдон форум. Йӕ хайадисджытӕн загъдӕуыд бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Цытджын церемонийы ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кадимӕ ӕмбӕлдысты нӕ бӕстӕйы футболон командӕйыл дӕр. Ӕрӕджы Ганифайы версимӕ гӕсгӕ Европӕйы уӕлахиздзаутӕ кӕй систы, уый тыххӕй ӕмӕ сын загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Ирон адӕмы историйыл дзурӕг лазерӕй арӕзт нывтӕ, паддзахадон ансамбль «Симд-ы концертон программӕ», форумы хайадисджыты тыххӕй видеоролик, ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ ирд тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодтой уазджытӕ. Паддзахадон драмон театры цытджын ӕгъдауӕй байгом фыццаг уӕрӕсейаг-ирыстойнаг фӕсивӕдон форум. Йӕ хайадисджытӕн ӕгас цу загъта республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гатыгкоты Валентинӕ. Пускай эти дни станут точкой отсчета для перемен к лучшему. Пускай будет дан старт новым проектам и идеям, реализация которых посодействует развитию наших республик. Пускай в эти дни многие из вас найдут, обретут друзей, найдут единомышленников, а может быть, для некоторых из вас эти дни станут судьбоносными. Самое главное, что мы должны помнить, то, что наша сила в единстве. Культурӕйы министр Зассеты Жанна бакаст форумы хайадисджытӕм нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий арфӕйы фыстӕг. Форум задуман как площадка для общения молодежи, развития отношений, выработки идей и проектов, которые бы послужили на благо наших народов. Здесь собрались творческие, инициативные, целеустремленные молодые люди, которым не безразлично будущее и считающие, что им по силам большие свершения. Форумы хайадисджытӕн ӕгас нӕм цӕуты ныхас загъта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Я поздравляю всех присутствующих, желаю всем мира, добра, здоровья, благополучия вашим семьям. Первый российско-осетинский молодежный форум объявляется открытым. Форум Уӕрӕсейы бонмӕ кӕй байгом, уымӕ гӕсгӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Славная история. Ведь у нас столько много родственного и близкого. И я надеюсь, что в течение этих дней вы сблизитесь еще больше, познаете больше. Я думаю, как молодые люди, вы двинете историю России и Евросети вперед. Удачи вам! Правильно! Фӕсивӕдон форумы хайадисджытӕ ма раарфӕ кодтой Хуссар Ирыстоны футболон командӕйӕн, ӕрӕджы Къонифайы версимӕ гӕсгӕ Европӕйы уӕлахиздзаутӕ кӕй систы, уый тыххӕй. Уымӕй размӕ та уӕлахиздзаутыл фембӕлдысты Дзауы поселочы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы ӕхцимӕ. Спортивон делегацийы номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Европӕйы чемпионтӕ ныууагътой сӕ автографтӕ сӕрмагонд чиныджы, цыран сӕ къухфыстытӕ ныууадзынц республикӕйы зындгонд уазджытӕ. Чемпионтӕ залмӕ куы рбахызтысты чемпионаты сӕйраг хорзӕхимӕ, уӕд залы бирӕ рӕстӕджы тыхджын къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик президент Бибылты Анатолийы номӕй ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта командӕйы уӕнгтӕн ӕмӕ сын радта ӕхцайы премитӕ. Форум адарддӕр бӕрӕгбонон концертӕй. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕдӕн фадат дӕттынц хӕларадон ахастытӕ уӕрӕхдӕр кӕнынӕн, банысан кодта президент Бибылты Анатолий фӕсивӕдон форумы хайадисджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас цыд хӕларадон бӕстӕты фӕсивӕдон организацитимӕ дарддӕры ӕмкуысткӕнынады ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон фарстытыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы раарфӕ кодта фыццаг уӕрӕсейаг-ирыстойнаг форумы хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта, форум кӕй ссис интернационалон ӕмӕ уымӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ӕнгомгӕнӕн фактор. Форум ӕрӕмбырд кодта Ирыстон, Уӕрӕсе, Абхаз, Донецк, Луганск, Приднестровье ӕмӕ Хӕххон Хъарабахы фӕсивӕды минӕвӕртты. Ахӕм мадзӕлттӕ хорзырдӕм ӕндавынц фӕсивӕдыл ӕмӕ фадат дӕттынц хӕларадон ахастытӕ уӕрӕхдӕр кӕнын, банысан кодта Бибылты Анатоли. Важно, когда молодежь нашего государства общается, когда мы понимаем проблемы, которые перед нами стоят, когда мы ценим те ценности на самом деле, которые в нас впитали наши родители. Такие форумы нам дают основания и уверенность в будущем, что наша молодежь действительно воспитывается на тех патриотических, интернациональных принципах. И важность этого форума, я считаю, что это те знакомства, которые бы вам завтра позволили дальше взаимодействовать. Паддзахад Аланийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта форумы организатортӕн, кӕцы йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дарддӕр уӕрӕхдӕр кӕндзӕн йӕ куыст. Уӕрӕсейаг делегацийы къухдариуӕггӕнӕг ныфс бавӕрдта, форум фӕстаг кӕй нӕ уыдзӕн, уымӕй, ӕмӕ банысан кодта, кӕй ис бирӕ хъуыдытӕ ацы ахастытӕ райтынг кӕнынӕн. Хотелось бы в рамках данного форума сделать отдельную площадку по медиа, и хотелось бы, чтобы у молодежи была возможность приехать сюда и воспользоваться этой возможностью, рассказать большему количеству людей об этом. И, то есть некий такой формат повышения туристической привлекательности вашего региона. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕндон загътой ӕхсӕнадон организаци Волонтеры Победы-йы уӕнгтӕ. Уыдон фӕнд кӕнынц Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты 75 азы юбилейон азмӕ нӕ фӕсивӕдимӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ауадзын. Я думаю, что это те предложения, от которых как раз невозможно и отказаться на самом деле, потому что они все фактически способствуют развитию молодежи, и вы определили все эти направления. Я думаю, что мы все эти проекты поддержим. Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ ӕрдз йӕ зӕрдӕйы стыр тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагътой, уый ӕргомӕй загъта Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл министры хӕдивӕг. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ кӕй фӕнд кӕнынц ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын. Ну и молодежная политика, и спорт. Те направления, которые сплачивают, а молодежь сама по себе несет то новое, те идеи. Ну, молодежь это будущее, будущее всех наших стран, поэтому это, конечно, важно. Ӕмгуысткӕнынады бадзырд бафыссынмӕ фӕнд кӕнынц Луганскы фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл министрадимӕ дӕр. Представляем Министерство сферы культуры, спорта, молодежи и туризма. Вот, поэтому мы готовы проработать по всем сферам, направлениям, возможно, заключение соглашений, выработка планов работы по этим направлениям, реализация конкретных проектов. Форум иттӕг хорз фӕзуат у ног бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы, зӕгъы йӕ хъуыды Гаяне Григорян. Уый радзырдта, нӕ республикӕйы культурӕйы министрадимӕ кӕй сфидар кодтой бастдзинӕдтӕ. Уже есть договоренность проведения организации дней Арцаха в Южной Осетии и дней Южной Осетии в Арцахе одновременно. Абхаз ӕмӕ Приднестровьейы минӕвӕрттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, фадат сын кӕй фӕци нӕ бӕстӕйы культурӕ, традицитӕ ӕмӕ ирон адӕмы уазӕгуарзондзинадимӕ базонгӕйы тыххӕй. Нӕ президентимӕ комкоммӕ диалогы рӕстӕджы форумы хайадисджытӕн фадат уыдис сӕ фӕндиӕгтӕ фӕсивӕдон политикӕйы фарстыты фӕдыл зӕгъынӕн, цымыдисгӕнӕг фарстытӕ йӕм раттынӕн. Было бы интересно услышать от вас какой-нибудь жизненный совет. Я бы очень хотел, чтобы, когда вы делаете шаги, вы должны прежде всего подумать, оценить, что будет за этим шагом. И каждый шаг должен быть в первую очередь связан с какими-то ценностями, которые несет в себе, по большому счету, каждый человек. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды минӕвӕрттӕ загътой сӕ хъуыды, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕной бархион ирвӕзынгӕнджыты ӕмӕ фӕхуыдтой хуссарирыстойнаг минӕвӕртты акцийы хайад райсынмӕ. Бибылты Анатоли волонтертӕн ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Форумы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр загътой иу хъуыды: Хуссар Ирыстоны кӕй ис хӕлар ӕмӕ ӕргомзӕрдӕ адӕм, бирӕ рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон бынӕттӕ, чысыл ӕмӕ хӕрзвадат горӕт. Уыимӕ иумӕ ма форумы хайадисджытӕй сӕ иу президентӕн радзырдта цау, кӕцыйӕ баппӕрста дисы. Мы были очень удивлены, причем это нам сказали совершенно вскользь. Мы проезжали в одном из районов города, показали пятиэтажку, совершенно обычная пятиэтажка, и проезжая мимо, нам сказали, знаете, вот в этой пятиэтажке в обычной двухкомнатной квартире живет наш президент. Вопрос. А вы вообще планируете менять или это ваше принципиальное решение, что вы живете именно в двухкомнатной квартире в обычной пятиэтажке? И, конечно, я уже поменял, но поменял на трехкомнатную. Вот, в этом же корпусе. Я живу здесь, в Южной Осетии, никуда не собираюсь уезжать. Мне иногда говорят, а что у тебя квартиры во Владикавказе нету, а что у тебя квартиры в Москве нету. Вопрос, а зачем она мне нужна? А вот детям ты что, послушайте, ну, если я сегодня обеспечу детей всем, у них интересов в жизни не будет. Пусть они добиваются. Помогать, конечно, буду помогать обязательно. Обязательно буду помогать. И я всегда это подчеркиваю. У меня, где я живу, прекрасные, просто прекрасные соседи. Я этих соседей не хочу обижать. Президентимӕ позитивон диалог уыд дыууӕ сахаты бӕрц. Ныхас цыд хицӕн цымыдисгӕнӕг темӕтыл. Кӕронбӕттӕны форумы хайадисджытӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ йемӕ систой къамтӕ. Тедеты Роза, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Уазджытыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Форумы хайадисджытӕ лӕмбынӕг базонгӕ сты ирон адӕмы хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ. Уыдысты республикӕйы районты дӕр. Абон та фӕуазӕг сты Дменисы хъӕумӕ. Уӕрӕсейаг-ирыстойнаг форумы хайадисджытӕ уыдысты нӕ республикӕйы иууыл рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Дменисы хъӕуы. Сӕ бацыдмӕ ам сарӕзтой ирон къӕбиц. Уазджытӕ цымыдисимӕ сӕ хъус дардтой ирон хӕринӕгтӕ куыд аразынц, уымӕ. Уӕлдай хъусдард аздӕхтой уӕлибыхтӕ куыд кӕнынц, уымӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон зонгӕ сты ирон уӕлибыхадимӕ, фӕлӕ сӕ ирӕттӕ сӕхӕдӕг куыд хӕрзад аразынц, афтӕ никуы. Когда я наблюдала за процессом приготовления осетинского пирога, на самом деле стоял, думаю, боже, у нас же также примерно делаются лепешки. И пока я наблюдала за этим процессом и думала, в чем же секрет, мне кажется, секрет это в руках того человека, который делает этот осетинский пирог. И вся изюминка как раз в том, что нужно вырасти на этой земле, пропитаться традициями, вот этим воздухом, просыпаться и смотреть на эти горы, и тогда получится настоящий осетинский пирог. Фысымтӕ ма уазджытӕн фенын кодтой Дменисы сӕрмӕ цы рагон фидар ис, уый дӕр. Форумы хайадисджытӕ ам систой бирӕ зӕрдылдарӕн нывтӕ сӕ хуссарирыстойнаг ӕмгӕрттимӕ ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы иумӕ акафыдысты ирон адӕмон кафт Симд. Я впервые в жизни вижу такие танцы, но, наверное, это останется в памяти у меня на всю жизнь. Это действительно незабываемые эмоции, незабываемая красота, очень колоритно все, очень живо. И видно, что вы этим живете. Это у вас в душе, это у вас в сердце. И это очень здорово. Это здорово и, наверное, лучше этого ничего, наверное, на свете нету. Хотелось бы, ну, поблагодарить организаторов этого форума. Да, это первый форум, но я вам хочу сказать, что он удался, удался на славу. И я думаю, что этот форум должен жить и продолжать свое существование. Ӕнӕхъӕн бон уыдонӕн фадат уыд, цӕмӕй базонгӕ уыдаиккой ирон культурӕимӕ, ӕнгомдӕр базонгӕ сты нӕ бӕстӕйы цард ӕмӕ нӕ фӕсивӕдимӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамисы официалон сайтыл мыхуыр ӕрцыд нӕ парламентмӕ ӕвзӕрстыты хатдзӕгон протокол. Ӕвзӕрстытӕ нымад ӕрцыдысты ӕмӕ нӕ закондӕттӕг органы архайдзысты фондз политикон партийы. Бюллетентӕ банымайыны фӕстӕ фӕуӕлахиз ӕмӕ разӕй ис парти Иугонд Ирыстон. Ӕдӕппӕт Иугонд Ирыстонӕн ис авд мандаты, Адӕмон партийӕн цыппар, Ныхасӕн ӕртӕ, Адӕмы иудзинадӕн дыууӕ ӕмӕ Коммунистон партийӕн та иу мандат. Ӕдӕппӕт ӕвзӕрстыты хайад райстой дыууын 3351 ӕвзарӕг, ома ӕвзарджытӕн сӕ 66 процентӕй фылдӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Дысон ӕхсӕв сӕ никуы ферох уыдзӕнис. Горӕты фидауынгӕнӕг тыхтӕ уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй сӕ иуӕн йӕ агъуыст кӕронмӕ арӕзт кӕй нӕ фӕцис, уымӕ гӕсгӕ цӕрджыты фатерты фесты доны бын. Къӕвдайы дон бакалд ныккӕндтӕм дӕр. Ацы проблемон фарст ныр куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Стыр къӕвдайы фӕстиуӕгӕн Цхинвалы бирӕ хӕдзӕрттӕм бакалд дон, ныккӕндтӕ дӕр фесты доны бын. Иуыл стырдӕр зиан къӕвда ӕрхаста фидауынгӕнджыты уынгыл цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй сӕ иуӕн. Къӕвда куы райдыдта, уӕд 10 минуты фӕстӕ къадезтӕ райдыдтой дон кӕлын. Кӕлынц, кӕлынц, нӕ бон ницы уыди, стӕй цъус фӕстӕдӕр та Тимохудтӕй кӕлы. Мӕнӕ второй этаж дысон ӕртӕсахатон дон калдтой афтӕ. Мӕ дӕр бузныг, мӕнӕ уырыссаг лӕппутӕм сӕрынч, мӕ лӕппутӕ схызтысты, ӕхсӕз лӕппуйӕ ведратӕ схастой мӕ крышайӕ калдтой афтӕ дон. Дыууӕ къуырийы размӕ ацы хӕдзарӕмбӕрц систа тыхдымгӕ. Уӕд президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ цӕрӕн эксплуатацион конторӕ кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой проблемӕ аиуварс кӕнынмӕ. Хӕдзары агъуыст аразджытӕ цалцӕг кӕнынц капиталонӕй. Кусджытӕ сыхӕлдтой зӕронд уӕладзӕнтӕ ӕмӕ сӕ раивтой ногтӕй. Фӕздӕгуадзӕнтӕ дӕр самайдзысты ногӕй. Куыстытӕ дарддӕр цӕуынц мӕнӕ хӕдзары хъӕдырмӕгӕй гыццыл фӕкъуылымпы стӕм мӕ рараст кодтам уыцы хабар дӕр. Мӕ дысон ӕфсӕстдӕр къӕвдайы фӕстиуӕгӕн адӕмӕн сӕ хӕдзӕрттӕн зиан ӕрхаста къӕвда. Уыдон дӕр сабсидировать кӕнджыстӕм мӕ сӕ фенджыстӕм се зиан сын ӕрхаста къӕвда. Мӕ сӕрджытӕй курӕм хатыр, афтӕ кӕй фӕкъуылымпы стӕм. Бирӕ хъуыддаг рараст кодтам, ӕрмӕг дӕр ӕрбаластам мӕ нӕ куыстытӕ дарддӕр цӕуынц баконд. Абон цӕрджытимӕ фембӕлд Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Уый фехъусын кодта цӕрджытӕн, кӕй бахӕс кодта, цӕмӕй банымайой, уӕлвӕткон уавӕры фӕстиуӕгӕн цы зиан ӕрхаста, уый ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ цалцӕг ӕрцӕуа хӕдзары агъуыст дӕр. Стыр куыст кӕнынц уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Сӕрмагонд техникӕйы ӕххуысӕй уыдон дон ныккӕндтӕ калынц цӕттӕмӕ. Боны дӕргъы ацы министрады диспетчерон службӕмӕ дзурынц горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ, цӕмӕй сын сӕ пъадвӕлттӕй дон ссыгъдӕг кӕной. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Балӕвар сын кодтой цинӕнкъарӕнтӕ. Радон хатт та тӕрхондоны приставтӕ лӕвӕрттимӕ фӕуазӕг сты нӕ цытджын ветерантӕм. Нӕ кадджын хистӕртӕм ахӕм аудгӕ ахаст кӕй равдисынц, уый сын тынг ӕхсызгон у ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Тӕрхондоны приставты службӕйы кусджытӕ радон хатт бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеранты. Уыдон хъуыдымӕ гӕсгӕ ветеранты ӕрмӕст фарастӕм майы хъуымӕ ма мысӕм, фӕлӕ сын сӕ ном арӕм ӕрвылбон дӕр. Ӕххуыс сын кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Вся служба судебных приставов, конечно, благодарна ветеранам за ту победу, которую принесли они нам. Благодаря ветеранам Великой Отечественной войны мы живем под мирным небом. И мы впредь будем продолжать помогать им, дай Бог им долго. Ацӕргӕ адӕмӕн тынг ӕхсызгон уыд, кӕй сӕ ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ сӕ кӕй бабӕрӕг кодтой ацы хъуыддаг, ома ахӕм ӕрхъуыды бирӕ зынаргъдӕр у лӕвӕрттӕй ӕмӕ ӕхцайӕ дӕр. Ахӕм фембӕлдтытӕ кӕддӕриддӕр ӕхсызгон тӕлмӕнтӕ ныууадзынц куыд ветерантыл, афтӕ приставтыл дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ приставтӕ ӕрвылаз дӕр сӕхи ӕхцайы фӕрӕзтӕй кӕй балхӕнынц лӕвӕрттӕ ветерантӕн. Бузныг дзӕбӕх приставӕн иу дӕр стыр бузныг уӕлӕггад бирӕ уӕд, сӕдӕдзы сфӕлӕггад кӕн уыйбӕрц амонд ӕвӕд, тыхуамӕт, хъаруамӕт дзӕбӕх ут. Ацы службӕйы кусджытӕн сӕ фӕнд у нӕ республикӕйы ма хӕсты ветерантӕй царды гас чи у, уыдон бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ ном ссарын. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Уӕлахиз сӕ къухты кӕй бафтдзӕнис, ууыл дызӕрдыг нӕ кодтой. Банысан ӕрцыд пресс-конференцийы хайадисджыты рдыгӕй. Уыдон уыдысты нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей ӕмӕ нӕ футболон командӕйы тренер Хъоцыты Сослан. Уазджытӕм цымыдисгӕнӕг фарст радта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Журналистты хсӕн уыд бирӕ футболуарзджытӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон цымыдис кодтой спортсменты уӕлахизмӕ. Уазджытӕ радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ, Арцахы сыл куыд фембӕлдысты ӕмӕ сын цы амӕлттӕй бантыст уӕлахиздзаутӕ суӕвын ӕмӕ Европӕйы чемпионаты кубок республикӕмӕ ӕрхӕссын. Пресс-конференцийы рӕстӕджы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг комментаритӕ радта бон раздӕр Цӕгат Ирыстоны цы ӕхстытӕ ӕрцыд, уыцы цауы фӕдыл. Я еще точно не знаю ситуацию, но могу сказать то, что, конечно, многим было обидно, что кто-то играет на ставках против своей команды. Я так полагаю, что это был вот ключевой момент. Но все-таки я их никак не поддерживаю, то, что они сделали. Подождем их, они приедут, и, соответственно, мы будем делать выводы. Зассеты Сергей ма банысан кодта чемпионаты райдианы дӕр сӕ ныфс кӕй уыд, уӕлахиздзаутӕ кӕй суыдзысты, уымӕй. Я на самом деле получился фееричным, достойным любого чемпионата, я бы вам сказал. Верили ли мы в победу? Наверное, каждый внутри верил в то, что в свои силы. Эта вера упрочнялась с каждой игрой. И качество игры, и уровень игроков повышался с каждым разом. Вторая игра просто утвердила, расставила все точки над «и», поскольку мы обыграли тогда действующих чемпионов Европы, на момент сборную по Дании. которая считалась фаворитом турнира. После этого, в принципе, вопрос был решен. Не мбырдгонд командӕ равдыстой иудзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Зассеты Сергей ӕмӕ футболӕй командӕйы тренер Коцты Сослан нӕ рахицӕн кодтой командӕйы иунӕг уӕнгы дӕр. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ иууылдӕр сӕхи равдыстой иттӕг хорз. Уӕлдай стыр уӕз ӕрцыд кулдуаргӕс Бураты Мухарбеджы уӕхсчытыл, кӕцы уӕлдайджынӕй сыххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕс. Нӕ командӕйы уӕлахизмӕ стыр бавӕрд бахаста размӕбырсӕг Бӕззаты Ибрагим дӕр. Ну, если честно, выделять никого не хочется. Не хочу никого обидеть. Но так Бураев вытащил команду и после матчевых пенальти в полуфинале с Чамири, так как отразил два удара. Также в финале, как вы все видели, спас команду уже. Хочется выделить опытного защитника, игрока, который играл в высшей лиге, был капитаном бессменным в Мордовии Саранск, это Алексей Мульдаров. Ну, Батраза Курцева, конечно, тоже хочется выделить. Стал лучшим бомбардиром чемпионата Европы и лучшим игроком одновременно. Ну а так, все ребята молодцы, всем большое спасибо. Все выходили и бились, как одна семья. Очень рад за всех и всех хочу поздравить еще раз с чемпионством, с кубком. Зассеты Сергей ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ командӕйы фӕуӕлахизӕн стыр ахъаз фӕцис сӕ фарсмӕ нӕ президент Бибылты Анатоли кӕй ӕрбалӕууыд, уыцы хъуыддаг. Поддержка, всемирная поддержка, кроме всего прочего, он дал возможность каждому практически поверить в свои силы, сказать перед ним свое слово, что мы будем играть до конца, что было и, в принципе, проделано. Огромное спасибо ему за это еще раз. Хочу подчеркнуть, что без его поддержки, без финансирования с резервного фонда президента у нас бы не было возможности поехать на этот чемпионат Европы. Уазджытӕ ма радзырдтой сӕ дарддӕры планты тыххӕй дӕр. Уыдон ныридӕгӕн сӕ разы рывӕрдтой 22-ӕм азы дунейы чемпионатмӕ ахизыны хӕс. В 2020 году, на будущий год, в Сомалиленд будет проходить чемпионат мира, будет проводиться. Мы, как вы знаете, общались с президентом. Я его уже озадачил тем, что вот такая возможность есть участвовать. Тем более, после того, как мы выиграли чемпионат Европы, у нас есть прямая путевка. На что президент, когда он приехал к нам в отель, еще раз подтвердил, что почему нет, наша команда может поехать туда. Но перед этим есть тот момент, что команде надо играть. И, кроме всего прочего, привозить этот хороший футбол, качественный футбол к нам сюда в Осетию. Мы, в принципе, можем провести товарищеские встречи, товарищеский турнир какой-нибудь, или же на Кубок Президента. То есть это можно варьировать сколько угодно. С командами из ближнего зарубежья. Пресс-конференцийы фӕуды ауагъдӕуыд чысыл фотосесси дӕр. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 12 градусы, ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 1 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.